Mejuah-juah man banta senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. I ja pe kita ringan i bas tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Bagi enggo iaturken man banta kerina, memang kita ibatasi ndarat rumah. E maka sada bagin waktunta sendah enda i rumah sipakeken guna erperpulungen jabu-jabu. Anem gia kepulungenta secara daring kula pedauh-dauh, tapi bas kinisadan ukurta, i bas ketelun ateta ngerembakken diri ku Dibata, ras ndatken kebenaran kataNa guna sigeluhken. E maka sihususken dage waktunta i bas paksa enda guna erbahan perpulungen jabu-jabunta. Jenari sisikapken dage pustakanta, ende-endenta, ras pe ula ka kita lupa bagi semalna kita i bas perpulungen jabu-jabu lit nge sibereken persembahenta, bagi biasana sisikapken ka e, kari kenca dung kita PJJ enda, silaporken kari man pengurus PJJ-nta, gelah ia kerinehkenca man serayanta. E maka sibengketi me perpulungen jabu-jabunta, perlebe tentu sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 317. 317. Sipuji Tuhan arah geluhta, siendeken. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngarumna banta, ban keleng atena nebusi kita, terkelin kita si tek man bana. Mari ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab tetap kal keleng ateNdu jujuren Kam man kami, anem gia erpaksa-paksa dampar kegeluhen si bentesi kami, Bapa. Terlebih, genduari kami lit i bas keadaan si khusus, sehubungen ras litna virus COVID-19. Si erbansa guna pencegahen menyetop berkembangna ras penularan virus enda, kami ibatasi kerna perdalinen kegeluhen kami pe, termaksud sue ras anjuren si isehken man kami subuk arah pemerintah kami nari pe. Bage pe arah gerejaNdu, kami isuruh guna buen tading i rumah. Janah Bapa, keadaan enda la erbansa urak ukur kami guna tetap ngerembakken diri ku Kam, ersukuten pe man baNdu, Tuhan. Anem gia perpulungen jabu-jabu kami sekali enda ilakoken kami alu daging kula si pedauh-dauh, tapi ukur kami ersada. E maka, ioge kami me kataNdu, irenungken kami, Bapa. Sampat kami alu KesahNdu si Badia, gelah banci kami ndatkenca guna ipakeken kami. I bas benana nari seh ku bas kedungenna kari perpulungen jabu-jabu kami enda, endesken kami ku bas kuasa kekelengenNdu saja, i bas Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda bagi iaturken e me ibuat i bas kitab Nabi Jesaya, bindu 45, ayat 22 seh 25. Jesaya 45, ayat 22 seh 25, mari sinen pustakanta, bagenda kap isuratken. Mari, dahilah Aku maka kam Kukelengi. O kam kerina manusia i doni, sebab Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah. Kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku ikatakenna, "Arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa." Tapi kerina kalak si nembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu. Tapi kesusuren Jakup la banci lang ndat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku Tuhan. Enda me kata ndai, jadi topik si ibereken arah PJJ-nta e me, Dahilah Tuhan. Guna ndatken kebenaran kata enda, ilumpaken lebe man banta maka kitab Nabi Jesaya si jadi perikopta enda lit i bas urut-uruten si peduaken, sebab kitab Nabi Jesaya secara keseluruhan lit ibagi telu secara masana, e me, masa sope denga kalak enda ibuang ku Babel, masa i bas pembuangen i Babel, ras kenca mulih i Babel nari. Khusus perikopta enda lit i bas masa si peduaken, e me, kalak enda lit i bas pembuangen i Babel. Tentuna sitik kita nulih, engkai maka sebabna kalak enda seh i taneh pembuangen i Babel, e erdandanken kalak enda la nggeluh i bas kerembaken ras Dibata. Dibata si enggo milih kalak enda jadi bangsa pilihen, labo ban ulina, labo ban belinna. Janah sada paksa kalak enda lit i bas taneh perbudaken i Mesir pe. Labo saja taneh perbudaken, tapi tah kematen pe, taneh kematen pe. Tapi ipulahi Tuhan i je nari. Janah si la banci jadi e jadi, ras itemani Tuhan kalak enda naruhken paralanna seh ku taneh perpadanen. Taneh si sampur dadih ras tengguli, em icucurken Dibata man kalak enda. Engkai maka seh e? Situhuna labo erdandanken kai pe, sebab sada kal nge ngenca, e me erdandanken Dibata tetap i bas padanNa. E maka i je me kalak enda ndalani kegeluhenna, lanai bo langlang buena, belinna, rikutken catatan sejarah kegeluhen kalak enda, kalak enda jadi saksi kuasa Dibata i bas perbahanenna, i bas kesetianna, i bas keleng atena. Tapi kepeken, la e erbahanca kalak enda tetap ngerembakken diri ku Dibata. La e erbahanca kalak enda tutus nggeluh i bas persadan si rembak ras Dibata. Malah, i bas kalak enda ndalani kegeluhenna, megati ka kal kalak enda nadingken Dibata. Labo saja nadingkensa pe, tapi pe nembah dibata-dibata si deban. Jenari rumpet ras si e, orat geluh kalak enda pe, sebagai bangsa pilihen Dibata la tercidahken, seh maka sapih-sapih ia pe labo si ergan bagi oratna bangsa Dibata. I bas kecibal si bage situhuna Nabi Jesaya ipake Tuhan guna mpersingeti kalak enda maka, adi la jera i bas dosa-dosana nari, adi la nggit nggeluh ngerembakken diri ku Dibata, la banci lang kalak enda iukum terbuang. Tapi la ka bo e erbahanca jera. Malah paksa enggo reh bangsa-bangsa si deban ngerimrim kalak enda, oratna e erbahanca kalak enda erlebuh man Dibata, tapi pe la ka bo erbahanca reh ku Dibata si enggo pernah mulahi ia ras mereken kemenangen man bana. La erngadi-ngadi adi kalak enda ersukuten man Dibata. Malah enggo ka pe isingetken labo man daramen penampat ku japa pe, "Aku Dibata si ngkelini kam," nina Tuhan arah kemahen-kemahenNa. Tapi kepeken kalak enda la ka bo reh ku Tuhan guna banci ngidah gua Dibata mulahi ia. Tapi raja-rajana pe mindo ka gegeh penampat man raja-raja si deban, Mesir salah sadana umpamana. Tapi ternyata kai si jadi? Ya, payo kalak enda banci isampati Mesir i bas rimrimen bangsa si deban, tapi pe Mesir pe desken bangsa si njajah ka nge, E maka adi kuan-kuan Melayu gelgel, pulah i bas babah harimau, bengket ku bas babah buaya, bage me kalak enda. Katawari kai jadi e, e me paksa kalak enda nadingken Dibata, nundalken Dibata, jenari nembah man dibata-dibata si deban, janah ngelakoken pengelako si la sentudu ras peraten Tuhan. Em pe sebabna kalak enda tading i Babel. Tapi kenca kalak enda ngenanami kiniseran, Dibata si labo banci mersoken dirina Dibata si setia, erkekelengen, tetap erpadan, guna banci mewujudken padanna man rarasenna ndube bangsa Israel enda. E maka perikopta enda situhuna adalah janji pemulihen si bakal isehken enda. Tapi guna lebih jelas senina ras turang, babo ayat-ayat e perlu sitik kal situlihken gelah ras musunahna siakap ndatken kebenaran perikop bahan PJJ-nta enda. La padah ndauhsa, ayat 20 nari saja kucubaken kusingetken man banta, nina bagenda, nina Tuhan, "Marilah pulung kerina, o kam kalak si tading denga i bas bangsa-bangsa, o kam kalak motu, si erbaris siarak-araken maba gana-gana kayu, kam kalak si ertoto man gana-ganandu si la ngasup engkelini geluhndu. Mari turiken pengadunndu, arih-arihlah kam sapih-sapih temanndu. Ise nai si enggo nurikensa kerna kai si enggo jadi enda?" E nina Dibata. Jadi, arah e memang teridah kal kalak enda gelgel enggo nundalken Dibata, jenari ngagahken kuasa-kuasa si lit iakapna si ergegeh, e me gana-gana, patung-patung, sembah-sembahenna. Gelar Dibata pe kalak enda, o kalak motu. Sembahndu gana-gana kayu, toto kam man gana-ganandu, la ia ngasup engkelini geluhndu. Janah mari arih-arih kam. Arih-arih kam ia, sapih-sapih temanndu. Ise nai si enggo nurikensa kerna kai si enggo jadi enda? Sebab khusus kerna si enda pe si jadi genduari e enggo ngerana situhuna Dibata arah kemana, termasuk Nabi Jesaya. Genduari enggo jadi kai si kataken ndube. Jadi labo ngasup dibata-dibata si deban. E maka nasta genduari erlebuh man kalak enda, "Marilah, dahilah Aku maka kam Kukelini. O kam kerina manusia i doni, sebab Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena ersembah." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, la banci lang sitangkap luar biasana kuasa kekelengen Dibata, kesetianNa, la ngadinen situhuna kegeluhen bangsa enda bandelna, tegar tengkuk nina pe. Ya, oratna kalak enda enggo itadingken Dibata, tapi i bas pusuh si dem keleng ate, dem alu kuasa kemulian, kesetianNa ndilo kalak enda, "Marilah, dahi Aku," e undangen senina turang. Janah arah pendilo enda isingetken maka ndai enggo ikataken, ise mbarenda si enggo ngerana kai si jadi genduari enda? Tentu Dibata, arah kemana pe enggo isingetkenna. Janah enda pe isingetken ka maka kai si enggo pernah ipadanken Dibata ulina, labo banci lang jadi e, kai e? E me, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Si ngatakensa maka paksana kari seh ngatakensa maka kerina bangsa-bangsa ngaku maka Dibata e nge Dibata si erkuasa, labo dibata-dibata si deban, gana-gana sembah-sembahan si deban, patung-patung si deban, ntah kuasa-kuasa si banci siandalken, si iandalken bangsa Israel i bas paksana. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, man kalak enda ipetangkas maka bas Dibata e ngenca lit kegeluhen. Bas Dibata e ngenca lit kesangapen. Bas Dibata e ngenca lit kemalemen ate. Ise si nundalkensa ras nembah man Dibata, Dibata si deban, la banci lang mela akapna, sebab tangkas nge i bas paksana Dibata e nge Dibata si tuhu-tuhu. Ya, labo saja mela bagi kalak enda, bangsa pilih Dibata enggo sempat ipeburo ras ngenanami kiniseran. Tapi terpuji Dibata, tetap ermetedeh ate guna ndilo rarasenna. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, bage me bas perikop enda kerna turi-turin bangsa Israel si idilo Tuhan mulihi bas keleng atena gelah reh ndahi Tuhan ngenanami kiniulin Dibata. Tentuna pendilo Dibata enda tetap berlaku man rarasenna, termasuk bagi kita genduari enda. Ya, malah memang kita enggo itebus Dibata banci jadi bangsa sikerajangenna, bangsa si pasu-pasu Tuhan, bangsa sikerajangen Dibata, guna naksiken kuasa kemulian Dibata, pasu-pasuna kita guna jadi pasu-pasu. Tapi tentu lit ka keadaan-keadaan si khusus, si erbansa maun lupa ka kita, maka Dibata nge si mada kuasa si ngkelini kita. Jadi ngerana kita kerna paksa si genduari enda kal, lit ancamen si erbansa mungkin was-was kita, cemas, lit kearun ate kerna perkembangan virus corona ndai, COVID-19, banci jadi la kabo kita reh ngerembakken diri ku Dibata, tapi mungkin ndarami cara-cara si deban guna ngkelinisa i bas kebingungenta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Malah tentuna perlu jadi kritik man banta merenung ulang kerna uga menyikapisa. Sada kalimat si mungkin la semal si begi, tapi kubelasken jadi perenungen man banta, e me, di antara kalak si tek man Tuhan paksa genduari enda, banci jadi i bas sikapna nina ia erdibata, tapi justru menggeser Dibata pengendesta ndai si banci siagahken ndai ku bas hal si deban, alu, dalam tanda petik, kebodohenta. Kebodohen dalam erti sidewaken ka dirinta sebagai anak Dibata, misalna, "Lo kebiaren virus corona, aku kan anak Tuhan." Posisinta sebagai anak Tuhan enggo cukup siakap, maka kai pe lo banci ndempar kita, bage kira-kira se, maka mejarar-jarar kita i bas lit arahen-arahen pe sisepeleken, misalna. Malah i bas tanda petik ka istilah si kubelasken e mungkin bahasa perenungen, labo bahasa si mungkin dalam ipahami publik. Mendewaken ninta kiniteken iman, mendewaken iman. Adi lit kiniteken dua sabiji sapi lah gia, deleng pe banci ipiserndu. Bage kira-kira. Adi lit kinitekenndu, lo banci kam kena virus corona. Bahasa kiniteken memang si belasken e. Tapi man maun si geser Dibata ndai, kai si belasken kita? Iman percayaku, aku anak Tuhan. Ateku melurusken pemahamenta e, termasuk melurusken kata-kata si kubelasken ndai, ola kal sempat si geser Dibata nge si mada kuasa. Ia nge si ngkelini kita e. Ia nge si mereken kesahna si badia maka banci kita erkiniteken pe. E maka, Ia nge tetap Juru Selamat e, Ia nge si ngkelini e. Janah malem ateta i bas paksa enda, "Marilah dahi Aku. Tadingken gana-ganandu, tadingken patung-patungndu, tadingken sembah-sembahenndu si labo ngasup ngkelini kam." Jadi e me kata si perlu si garis bawahi senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dibata nge si ngkelini, Ia si ngundang kita. Dage, i bas kerina paksa kebenaran si bentasi kita, ola kal dage kita ngagahken si deban, termasuk dirinta, termasuk cakap si belasken kita, "Kinitekenku." Kinitekenta e ja muarana? Dibata. Dibata e nge si mada kuasa. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, marilah sidahi Tuhan. Ia si ngkelini kita i bas kerina paksa-paksa. Bangsa Israel i bas Babel nde nari, i bas paksana kari ternyata banci mulih ku kutana, dananken kai e, reh ia ndahi Tuhan. Janah taruhken Tuhan ia mulih. Janah i jah pe kari, labo kutana ndai ka si erbanca malem atena situhuna, tapi kerembakenna ras Dibata. Lang mulih ku Jerusalem, pemahamen kalak enda pe kak bage ka nge, Jerusalem, rumah pertoton, e ka pe kak sempat nge, ia la gia bage kal ibelasken, tapi menjadi Tuhan mereka, idewakenna kal. Em pe salah sada kegagalan kalak enda ka, maka sempat adi denga rumah pertoton e, iakapna labo banci Dibata nilah bas ia nari, maka la teta mamang ipediat Dibata kernep rumah pertoton ndai, so igeser posisi Dibata e jadi rumah pertoton, rumah pertoton iakap jaminen i je Dibata. Jadi, enda jadi persinget man banta senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka Dibata si ngkelini kita. Jadi, bagi kalak Israel, adi nggit ia reh ndahi Tuhan ikelini. Kita pe adi nggit reh ndahi Tuhan, ikelini Tuhan kita. Maka paksa genduari enda pe, lit kecemasen-kecemasenta banci jadi, lit kearun ateta, terkhusus kal sehubungen ras virus COVID-19 enda, la saja virus enda ngenca, tapi imbas si deban kerina mungkin terkaut ku bas perekonominta pe mungkin terganggu, ras erbage-bage hal i bas kegeluhen enda. Tapi kebenaran Kata Dibata la pernah berubah, nina Tuhan, "Marilah dahi Aku, maka kam Kukelini," e maka sidahi. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, uga ndahi Tuhan, e maka kerna si e sitik kal sisambungken i bas kondisinta enda. Memang sada bagin gelgel si terjemahken reh ndahi Tuhan e, e me reh ku rumah pertoton i bas wari Minggu, reh ku perpulungen jabu-jabu, jumpa ras teman-temanta kerinana, ngorati Kata Dibata. Bas PA-PA, kegiatan-kegiatan persekutuan si debanna bas kebaktin-kebaktinta, e tentuna. Tapi senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, e pe tentu jadi dialog cukup luar biasa di antara kita anak-anak Dibata. Tapi sikali enda banci sidatken pemahamenta erpalasken Kata Dibata enda. Tuhan nge si mulahi, e maka dahilah Ia. Ndahi Ia ertina adalah ngerembakken diri ku Ia. Reh nembah mungkuk ku adep-adepenNa, jenari erpersukuten man baNa, janah adi kalak reh ndahi Tuhan, tentu labo saja nguda ngaloken pasu-pasuNa, tapi lebih asa si e ndatken kai si jadi peraten Tuhan i bas geluh enda. E me si perlu sirenungken i bas paksa genduari enda. E maka reh ndahi Tuhan, la siterjemahken reh ku rumah pertoton, reh ku perpulungen jabu jumpa pulung-pulung, ya, adi paksana kari enggo banci siterusken, tentu e pe bagin ka nge, tentu je pe kita luar biasa ngejapken perjumpanta ras Tuhan. Tapi adi paksana lit arahen-arahen la e, tentu labo e bentuk reh ndahi Tuhan. Reh ndahi Tuhan i bas erti sebenarnya e me reh ngerembakken diri man Dibata. Ngerembakken diri, mungkuk ku adep-adepenNa, jenari ndatken keterkelin si iberekenNa, Ia nelapken kita, labo saja pasu-pasu si iarapken, tapi pe si iarapken kita e me kai peratenNa. Janah i bas si e, aku nterjemahkenca bagenda senina sura. Peraten Dibata nandangi anak-anak si idilona e me, guna ipasu-pasuna ras jadi pasu-pasu. E maka e jadi perenungen man banta, tandana kita reh ndahi Tuhan rembak ras Dibata, ipasu-pasuna, ikelini kita, guna mberitaken berita keterkelinen, maba pasu-pasu ku sekelewetta, uga genduari e, salah sada termasuk. E me, ngkurangi dirinta paksa genduari e berinteraksi ras kalak si deban secara fisik, gelah ula berkembang virus COVID-19 ndai. Ertina, maba si malem-malem, maba kesehaten, maba semangat kita man temanta, labo maba pinakit. Gelah ola kari i bas kepiciken pemahamen ninta, "Aku anak Dibata, la aku mbiar virus corona. Anak Dibata kita kerina, mejuah-juah." Ia sisalami kalak seeratna ka, mungkin lit ka biak si rembak kal kita, si dakep ka pe misalna. Enda jadi perundungan banta. Jadi pasu-pasu kita man bana e, tah lalah nehken pinakit. Jadi pasu-pasu tah jadi palu-palu man bana, e jadi perenungen man banta. Jadi hakikat panggilen e, adi reh kita ndahi Tuhan, la banci lang kita jadi pasu-pasu man kalak si deban. E maka, alu njaga fitnah kesehatenta pe, enggo sada bagin kita tetap menyediaken dirinta menjadi media pasu-pasu Dibata. Jenari alu ngatur perdalinenta pe bagi iaturken man banta gelah ola berkembang virus corona, bage me kita genduari jadi pasu-pasu man temanta. Jadi, adi ula salamen ningen labo pala sipaksaken ka sisalamen. Adi ula pulung-pulung ningen secara daging kula, ula ka sipaksaken. Tapi mari kita rukur uga kita tetap jadi pasu-pasu saja. Adi kalak rembak ras Tuhan, labo kecemasenna, labo kearun atena ngeraja. E maka, bas kita la sisalamen e, aku perlu mpesehken sitik kal kalimat si banci merubah arah panah perukurenta. Adi ningen banci ola kita salam ras ise pe mungkin bas perukurenta, ih, tah ia ka kin mereken pinakit man bangku, tah ia enggo kena virus ndai. Malah kalak Kristen labo bage. Sebalikna nge. Adi kusalami kari ia tah kena pinakit kari ia, ola kal aku si nehken pinakit man bana. Bage kira-kira. Maka kujaga kesehatenku, tah kade terkuit aku, cuci tangan aku, gelah ola kal aku jadi media si banci seh man kalak pinakit. E maka kita jadi pasu-pasu. Ertina perukuren si bage, kita lebe labo kebiarenta, tapi kerembakenta man Dibata, em si erbansa la sisalami kalak. Sebab banci kari ia kena pinakit, lanai kita jadi pasu-pasu. Alu bage, spirit, roh si ikembangken kita, labo roh kecemasen, tapi tetap roh pasu-pasu. Alu bage, kita tetap ukur, maka labo curiga kita rusur, labo curiganta, biarta kalak si deban, lalah enggo terkena enda, lalah enggo terkena, labo. Ola kal kalak kena kerna arah aku, e me perukurenta. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sidat kebenaran ke Dibata, kondisinta genduari pe ola kal kita mbiar, rembakken diri ku Dibata, kerembakenta adalah nembah ku adep-adepenNa, ngaloken pengkawali Dibata, ras ndekehken kai sura-surana guna sidalanken i bas kegeluhenta. Janah la banci lang kita mepagi atan i bas kerina bangsa-bangsa nina ndai, bas oratenta ndai, ngaku maka Dibata e me si erkuasa. Janah lit di kalimat terakhir nina, ngerana pagi ia kerina bangsa-bangsa ndai, kerna aku ikatakenna nina Dibata, bagenda pagi nina, nina, oke. Arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa. E pagi nina, nina, kita me senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ngerana, i bas Tuhan ngenca lit kemenangen ras kuasa. Termasuk i bas kai si jadi kekuatiran dunia hari ini, kita pagi bas paksana ngerana, la banci lang, i bas Tuhan lit kemenangen. Kira-kira saja sidat mulihi mpertegas kalimat kesimpulenta enda, tapi kalak si ernembeh ate man Dibata, erciga ate man Dibata, ia pagi mela ngakapna pagi terus lebe-lebengku nina Dibata. Janah kalimat terakhir, kesusuren Jakup la banci lang ndat kemenangen. Ise e? Bangsa Israel si nggeluh i bas perpadanen Dibata. Jadi ise kesusuren Jakup e? Tentu labo kesusuren Jakup, Abraham, Isak, Jakup secara kesusuren dareh, tapi kesusuren si nggeluh i bas padan keterkelinen i bas Dibata nari. Alu bage, senina sura, kita me kesusuren Jakup ndai. Sebab kita nggeluh i bas padan Dibata, paksa Tuhan erdilo man banta, "Dahilah Aku," mis kal si rembakken dirinta man Dibata. Mungkuk ku adep-adepenNa, sialoken keterkelinen pasu-pasuNa, ras sidengkehken kai nina genduari bas paksa-paksa geluhta, guna kita maba pasu-pasu ku sekalian enda. Senina Surah Dibata si masu-masu kita, Dibata si ngkelini kita, sidahilah Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si iorati kami pinget man kami maka Kam tetap ermetedeh ate ndilo kami guna ikeliniNdu, Tuhan. I bas paksa-paksa perdalan kegeluhen kami, reh kami, Bapa, sebab Kam nge ulu kegeluhen man kami. Janah adi kami reh ku Kam, tentu la banci lang umputen pasu-pasu ras keterkelinen beren Kam man kami. Kami isuruh rikutken peratenNdu. KuasaNdu si Badia pengasup kami ngidah kai sura-sura i bas kegeluhen enda guna dalanken kami. Si pasti inget kami maka kami pasu-pasu, guna ndahi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. KuasaNdu si Badia mampati kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, bagi semalna kita i bas perpulungen jabu-jabu, mari dage sisehken persembahenta, jenari kari silaporken man pengurus PJJ-nta, i bas kita nehken persembahen e, ende-endenta nomor 20 kitab ende-enden. Ende-endenta nomor 20, kitab ende-endenta, Reh Kamin, Reh Kamin, Dahi Tuhan si Mbelin. Reh kamin, reh kamin, dahi Tuhan si Mbelin, bereken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Inget min, inget min, ngaruh Tuhan bandu kin, pemereNa la erkerin. Inget min, inget min, inget min. Pindo min, pindo min, pasu-pasu Tuhan kin, sangap kam i bas dahin. Pindo min, pindo min, pindo min. Ertoto kita. Bujur Bapa, malem kel ate kami erdibataken Kam. I bas kerina paksa-paksa kami banci ngenanami kerembaken ras Kam. I bas si e la banci lang keterkelinen si kerajaken kami, pasu-pasu simpar man kami. Si erbansa Katari paksa pe ngasup kami ngataken bujur, termasuk sekalenda arah persembahen kami. Jadi kemulian gelarNdu, guna kiniulin gerejaNdu pe bas paksana jadi kebutuhen persadan kesaksian pelayanen. Jenari pengendes kami ku Kam, Bapa, kerna geluh pendahin jabu kami, usaha kami, terlebih i bas kondisi si khusus hadapi kami paksa genduari enda. Bere kepentaren man kami guna beraktivitas. Tuturi kami kai kal si banci lakoken kami, si la ngkurangi hakekat kami si maba pasu-pasu i bas doni enda. Janah anem gia lit hal-hal si terbatas lakoken kami, Tuhan, tapi keleng ateNdu la pernah erbatas man kami. E maka tek nge kami, labo ibere Kam kami juru kemalun kekurangen i bas kegeluhen enda. Kam kap si ngkelini kami, Kamlah si masu-masu kami katawari paksa pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tetap kami ertoto ku adepenNdu i bas kondisi si hadapi kami secara khusus enda. Sehubung ras virus COVID-19 enda, Tuhan, toto kami ku Kam gelah para ahli banci ipakeken Kam guna ngelitken tambar man si terkena, ngelitken vaksin si banci ibereken man kerina manusia guna erbahansa lit daya kekebalen tubuh ngelawan virus COVID-19 enda. Jenari pasu-pasu Kam kalak si jadi alat guna melayani kalak si terkena, terkhusus teman-teman kami, orang-orang medis, ras kalak si deban, institusi-institusi si ilibatken kerna si e, termasuk pe pemerintah kami. Bapa, mari bereken Kam kepentaren, bereken kinigegeng kesabaren, ukur layas, dingen alu pusuh kekelengen Alu sabar ate dalankenna tanggung jawabna. Toto kami Bapa ula ka ia terkena virus enda. Ras si terkena virus enda toto kami gelah pedas man. Ras kalak si lit i bas pantauan, mari Bapa bereken kepentaren man bana guna njaga diri, gelah ula kal ia jadi alat media si banci tertularna ku si kalak si deban virus enda. Janah kami tetap erpengendes ku adep-adepenNdu. Metedeh kal ate kami, Bapa, gelah kami banci pedas nangtang i bas kondisi kami enda. Gelah i bas paksana banci kami ras-ras menikmati kebersamaan i bas persadan kami subuk i bas kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, PA-PA, ras perjumpan-perjumpan rarasenNdu i bas kegiatan-kegiatan gereja wari mpermuliaken Kam. Bapa si ni Surga, tek kami la banci lang seh paksana kari banci mulihi lakoken kami. Tambah pe semangat kami genduari dat kami, Bapa, maka andiko kepe ulina kesempaten si enggo berekenNdu sedekah enda, si mungkin langa kami ngasup ngergakensa, tapi genduari andiko ulina pe kesempaten-kesempaten si bage. E maka i bas paksana pagi banci lakoken kami e, malem ate kami, semangat kami, Bapa. Kondisi paksa genduari enda erpengendes kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, Kam dage njayam kami katari paksa pe. Tuturi layasi kami gelah kedaten kami rembak ras Kam. Teh kami kai si man lakonken. Terjaga kerina kami, Bapa, terkhusus anak jabu kami pe kerina anak-anak kami. Ndauh kerina i bas kuasa-kuasa si la kuasa jahat, terlebih kuasa pinakit. Enda pertoton kami, enda persembahen kami, isehken kami ku Kam i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.